Haino hai de salam suk phiro norok jotono no ani kwtal video o. Phung ai siri siri watwi waui thanda wngwi tongo. Yango hwnkhe ani logini bai bwsa thwi bwchaui swrang laiya wngwi bachalaijak. Kamrok pai mwkhang rok sui hai khe, hi ayang wngkha kunda tisa jai ko ani bwsa thajing se bachao hwnkhe ba tisa jai ko ang bo thwi rok chai no kam painai hini phat phat. Naimano songkha hwnkhe ani wngkha babani office tongna, babani ani bwkrani office tongnai hinwi jati no bwchai mai songma se tini office off. Bwsa bo bwchakha, thaising bwcha drop hwnkhe ang gunda rok tisa jai ko tas tisa nai. Nari gonji rogo moila nagwi hibika waga dalina thangma se mora wag rok wngkha buprai rikha hwnkhe ba sagol cha hibika ta pas pal tukliya tukunani hinwi. Tabuk ko cha nungwi tukuna hwnkha ba. Mwkhang rok hui cha kapsa nungwi gunda rok tisaui tuku sini khe. Phungo chani ya khe phan phaiya. O jaga rogo nahara tamjani bo wngbai tamjani motor ongkhor hebai tei sela khe mo rogo. Watwi haijak kha. Watwi bo phaikhe tei phaina rwngya. Watwi phaimani bagwi pura nokhla rok kepek wngwi tongbaikha. Bwsano bo tornani ebere jala wngwi tongkha. Harpego mang ongkhorna hino. Charwng bai khe se gunda rok tisana. Kam khaina. Pura lete pete wngwi tongkha nok rok. Tisa sajak ya ko. Chawi nungwi ongkhorkha kwlwi bwsani bini pisoni nogo thana hinwi bini babo hinkhe mal hana thana naio hinkhe bini babono sakha ta chwngno bini pisoni nogo ongkhorwi kwlangdi hinwi hinkhe chwng thangsanai bini pisoni nogo haiphano chwng thango phaina naio hinwi bini pino khe sajakya chwng thangsanai tabuk saya kwrwi. Kwlwi bwsani bini nana hinkhe thangjak se. Haiphano chwng saya ta bongno chwngbo phai tong hinwi. Tabuk hinkhe chwng saya kwrwi thanglai sanai ta. Thanda khe waisa no bongno phunugwi rinai. Mai si chai jak nang. Bini baba malna phani hayo, hwnkhe chwng selo rok chwngno twi di hinwi hinkha ta. Juda kuri asa. Yang hwnkhe bini piyano bini online ni manwi rok order rimani kurti rok paimani phunugwi tongphu. Omo bo nana naithoka, nana naithoka hinwi phunugwi tongo. Aswk din ni bo ri kwbangma pai tonmani. Tabuk hinkhe ano kaisa kaisa khe kariui phunugwi tongo ta bini kurti rok. Obo hinkhe bo megla paimani pho, waisa phano kanjakya kho hinwi ano phunugwi tongo. Hinkhe ang bo bono compliment riui tongo ta, naithoka, naithoka hinwi. Emne nal naithoka colour, black bai pink combination khapi tong bwla. Bini bag rok phunugwi tongo bo ano. Tabuk nini wak nai lai sinai. Bini wak farm. Tungbilik. Iko. Omo rakha mukja. Chisi jale rakha. Omo ino tang chikon tang chikon. Nah, omo tang chikon wa sama sama. Chino tang kutai. Thik ase. Omo khe tabuk ang tongma da. Omo khe thuna jaga paisa suka. Bisi jota ha. Bwsari, bwsari. Bwsari, bwsari. Bwsari, bwsari. Bwsari. Bwsari, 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 bwsari. Ih, bwsari ngo. Ni mo bara. Ang kolo. Omo se bisi kha. Wak farm ni malik. Rang mamung se, rang mamung se, rang. Rang bai rang mamung se, rang bai rang. Bini rang mamung se, omo sono. Rang ni obab kwrwi kha. Chehara sitra phano rang khai tongo. Chehara bo naithok, rang bo naithok. Phalbai khe nwng tamo khaina sadi? iPhone. iPhone painani wak phalwi. Fortuner painani. Fortuner. O wak phalbaiwi. Nogo sokpaikha chwng lengmani ekdom pura satung giring giring nogo sokpaikha. Kisa fan tola achugwi tongmani hinkhe ani video aswk no wngsinai tini bagwi. Norok joto kaham kwrwng tongdi. Haino hai teisa malainai next video o. So tada!